Oh, tu crois que c'est fini? Pas tant que tu n'as pas donné ton maximum. Les défis que tu affrontes aujourd'hui feront ta fierté demain. Ne laisse personne te dire que tu n'en es pas capable. Tu es bien plus puissant que tu ne le crois. Tu te sens perdu? Écoute-moi bien. Chaque échec est une leçon. Chaque chute est une chance de te relever plus fort. Ne doute jamais de ta valeur. Le combat est dur, mais ton potentiel est immense. Garde la tête haute et avance. Abonne-toi, jeune roi.